Döŋ kek ke tuɔm. Kiɛc. Very clear, very clear. Very clear, gär ke piny, wɔ tɔ̈ wun ë Canada. Nɔŋ wɔ tɔ̈ in ben raak wɔ la tueŋ apuɔth ajëma. Icak. Ee, very clear, gär ke piny, wɔ ba ke muɔ̈th amath kɔc daai. Ya rukthii. Look at it. Jäl dhac man. Paleŋ. Aroŋ yic gɔk. Mïth Abuɔdit aŋot wek akën bɛ̈n. Col Agurou. Ku jɔl a Magoro ku Ayun Agaany. Kek aa thum jɔl Abuɔdit muny në manë. Kek aa kɔ̈k, aa kɔc cï Salva Kiir. Macol Agurou yen ke jɔl ke thii ke, acie ke lueel ënë. Agoro man kɔn ë gurut tɔ̈ raan ë. Raan guɛl English arëët. La wɔ guɛl la thukul. Ye wala ka lok jai ku ina ka luel. Sorry? Wurin ku wala ku ina ka luel. Oh, an ke Mariar, Mariar Ɣɔc Thɔn. Ɣɔc Thɔn. Mɔ̈ɔ̈r Mapiɔ̈k. Mariar Kuɔl Akuta Kandek, raan Palek. Yeŋö yïn luɔi wït ya rɛ̈t wït Palek kën Abuɔdit, yeŋö yïn wït kaman? Wït Palek kën Abuɔdit, wït piɛth arëët, wa cï kan wït ɣɔn. Wa cï kan wït ɣɔn thɛɛr, Kuɔl Cam Anyiik, cï kan wït kën wɔ ɣɔn. Kuɔl Cam Anyiik raan abï wït, wa yï wɔ abï dhiɛl dhum ë köl. Ke ba looi ka Ɣɔc Thɔn, yïn bï lɔ ka ke man yic, ka thɛɛr wai ke piny, ku lɔr ka ke man yic, wït man köl. Ka ke man yic, wït adït arëët, ku kënë ë Kuɔl, wek kɔc kɔ̈k, wek kɔc bï daai. Wek kɔc bï daai kënë ë Kuɔl ë kun raan cï wït, ku cï kɔc kɔ̈ɔ̈c, wala cï kɔc yiën, ku ke kënë kɔc man yic, ku ke dɔ̈ɔ̈r ë bɛ̈ɛ̈i cï man cï piny ca riääk. Ku wek kɔc bï daai, wït apiɛth, ɣɛn daai cï man cï wek mïth thïn, mïth ka ke ka, mïth ka ke ka, yic Apuɔl, ku kɔc miöör abɛ̈n, ku kɔc löth, acie ku aa wït atök, ku kɔc bul, acie man dɛ̈t, wa cï wït akɔc wït. Aluel Jaŋ Deŋ cak wën ca muɔ̈th. Ba ke thiin English tääu, ayuk duɔ̈k piŋ apiɛth, wɔ kɔc kuan aɣeer. I would like to say thank you to Ajang Deng Chiak, who is a very good friend of mine. We have been together for quite a long time. Yeah. And I'm appealing to everybody who would be watching this video that we are intact, we are peaceful, and we are custodian of the history of this country and we shall never give up. Yes. I'm now speaking at around Juba, 25 kilometers away from Juba. Juba, and then this is the cattle camp where people have gathered. These are all people from walk of life and from all the cattle camps around here. They have gathered here and for everybody to come and show peace. The ladies are here, very beautiful one. And we have also young guys. Thank you, Mariam, thank you. Very good, brother. You're welcome. Ka wöŋ ya jama cie yïr Madina. Ber clear gär ke piny kë cɔl Jiët la Kuny Jamu. Aca. Aber lɔ ka yan ke ak lɔ kɔɔr ni. Clear. Rama pak. Eri ko ni jong riang ma ko ya jama. Thank you for watching on Pasi Comedy, with the more South Sudan icon. You're highly welcome on Pasi Comedy, what one week I'm remix. Gurdaŋ. Ŋuɔ̈n Matom Col Lual. Juŋ Mawal. An kɔɔr pathii ko pathii kuali wudina nya kër wek ya jama. Kɔn laŋ ke thïn nyï dhil an aca jam piɛth malec. Man warec. Wala. Ya muɔ̈th arëët jël akɔ̈u piny Nimule. Adai piny Nimule dai ke duɔ̈k Nhialic kën wek wala tueŋ apiɛth ku but alada. Matai. Na ye very clear, gärkë piny, wɔ tɔ̈ wan wek ku but alada. Juŋ Wal. What did? Atiak. Yïn jɔ muth. Kul ke kul bɛ̈n kɔc jɔ nyïïth thok ya jama. Cie tak aba. Kɔc cie tak aba kɔc tɔ̈ ɣöŋ yic. Anɛn ka. Ë mɛnh diɛɛr ka puɔt yic cak kën jɔr ama kën kï Madina Bor. Deŋ dït ɣɔn Madiŋ. Bɛ ber kë liɛr ë gärkë piny. la ye jadid. La ye clear gärkë piny. Atiak. Nhial ë nyuc piny cï dau. Rafiko. Ankol Marial, Marial aba yuma baden ya jama. Marial ala wong tukul. Akuëi. Adin earphone. Abɔ̈ jɔt tënë bɛ̈n. Gek bu kuer ma yïn. Tɔŋ Deŋ Wakol Agɔk. Bär kɔn tök, kɔn tök luel abɛny. Ɛn rin ciëk abak kɔŋ luel cɔl wën cie loŋ nɔm. Kuya, wara kuya. Wara cɛ ni cɔl wën cie loŋ nɔm. Wën cie loŋ nɔm. Ca kɛɛr. Ë ma cɔt. Ka yen a cɔl rɔu ya. Ke ka wara ciëk a. Rɔu cɔl ma cie wuɔny. Aiwa, yïn ma cie wuɔny, wɔ ci namba ke jal atök. Aiwa. Wëi ŋën kam yït, ke ma cie loŋ. Ke ma cie wuɔny. Ka ja par par ti dït. Ku wɛr jal, jal toro dït, ke jal bɛ̈n dït. Wara cän cɔl Luth Miŋ. Luth Miŋ? Oh, kë jal luel kɛn cɔl Maŋɔl Tuŋ. Maŋɔl Tuŋ. Ajal tɔ̈ run dït man. Yïn ë gal. Ka ror të dït ë jal bɛ̈n run dït. Len cä wec Makir bɛ̈n. Ye wec Makir lɔ, ɣer nɔŋ kɔc tɔ̈ maktab yic. Ɣo len kɔc cï wanë. Ka ba ŋen abï Palek abï abak ŋin maktab de cie yic tai. Wec Madiŋ atɔ̈ të raan cɔl Deŋdït. Aiwa, abï ca kar a Deŋdït. Aye, yïn ca leec. Ba bɛ̈n run dït. Ba bɛ̈n run dït, ee raan wun. Raan Deŋdït, raan dït. Run dït. Acïn wut. Raan dït. Malay de cï nyi tem de malay diak na jama malay de kala de ma boy go marir. Kwa tɔk ke ric, kwa cɔl lic, kwa kic ma kec, kwa thic. Muma wut raan cï piɔ̈u woŋ acara. Na ye clear gärkë piny. Can kɔc cie bur yïr kɔc tɔ̈, okay. Kɔc nɔn acie bɛ tam ɛn pɛi bɛ̈r ɛn. Köl Agɔk ku Tɔŋ Deŋ mɛn cï gal cï dollar. Köl Agɔk. Yak akɔr bï ŋɔ̈ɔ̈r nhial ë nyuc piny. Abodit yïn ŋuɔ̈r mɛn Parajɔr. Jɔr pan Abodit ya jama ku na tɛ̈ ku tɛ̈. Abodit. Ya, ka cï bɛ̈n luel Madina, ka cï luel Murto, ka tɔ̈ wok ŋic Bakara. Kuïn Matëm Amac. Kuïn Matiɔp, ka jɔl pan Abodit. Kuïn Matiɔp. Kuïn Matiɔp acïn mat puɔt. Ŋeny, ŋeny, kuany ŋö kï luɔl ɣɔc makït. Wärä malɔndu wek ka bï Madina Juba. Kuïn Matiɔp ë dït, ë dït kë jɔl cat. Raan thiëë wä. Kuïn Matiɔp. Ai, very clear, garga piny ya jama, ku watɔ̈ wok ŋic. Gɔrur. Ë thɔn cï ben. Baba Garai. Yala Paleka. Anergo. Aba tiang mi. Shukran baba. Ai, Madiŋ. Ai, Madiŋ. Aya, ai, Madiŋ. Hey, Maro. Ai, Madiŋ, raan tɔ̈ wok ŋic. An cɔl aciël ma ye jama. Ai, Madiŋ. Cɔl awurka. An cɔl acï Paleŋ de lɔ ya dhïda ku jö. Deŋ tuany na deŋ ja tuany kur Paleŋ kur. Ai Madiŋ. Yɛn Paleŋ wok anyi ja jama. An cï William Wong Anyaŋ ë yï. Ai, very clear, garga piny guɔ̈t wal wal kamati la nyetu. General Mechanic bï Madina Bor. Dïŋ Ali Anyaŋ akut Payam bï Madina Bor. Daruk ma cïŋ ake daŋ kï piny garga kuec. Makunyndït. An cï William Wong Bor yen Palek, aluel ke wok anyic. Anyic galam, wok anyic ŋa. Ana yan cɔl Bui. Abar, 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 kaman. Kudu. Ye cɔl Bui. Bui Piat. Cɔl ku kuɛn Piat kuɛn ke Bui adë ajama. Ɛn cï nɔm cï mɛn Makir Malek. Atiak Apuɔ̈dït. Wïra bï gal gal dollar ya jama. Ku ɣɛn arul malar ya maath ku ja cai clear ku ba lec. Ku atɔ̈ ku but talata. Alɛŋ dït. Anani ca ɣör. Ë Madiŋ. Däŋ dït apuɔl jɔu jal. Gola wurka. Ani duɔl lɔr ya jama. Kën Piat. Kën Piat. Cï kum nɔm ayɛn bɔrɔu. Atiak. Ee, very clear, gärkë piny. Ɣɛn thiëc Nyar Jur ke mɔ̈th big brother pi Juba. Ee cɔl ku kuɛn Piaar mony Palek. Jam, jam. Ma yen bɔrɔu. Kuɛn Piaar kuɛn Garaŋ Ayak acïn yïr ŋor. Dama lari aca jab nawa. Ku kuɛn Piaar, guro. Yï kum nɔm ma yen bɔrɔu. Ee, very clear, gärkë piny, commentator anyiɛth kën we watɔ pi gup talata. nyiɛth en kɔɔr ba jam. Ai, kë bï rɔt looi. Kɔc ë nɛ̈k yïr man abuɔt yïr man. Wɛ̈ɛ̈r alë. Ai, acïn kë rac lueel, yïr ya kërë dɔ̈ɔ̈r. Ai, lueel payam, payam acie dɔm. Anyi de payam ku cie tɔ̈ ke nɔm boma. Ai, lueel aya payam acie dɔm, en ke wɛ̈ɛ̈r ba, en ke mïth ba la rɛ̈t. Ba le kɔc daai ëbën piny nɔm. Abuɔt yïr man kënë pale ayuɛ̈r ku yïr ayïr dɔ̈ɔ̈r. Ayen, muɔ̈th kɔc ka. Yen apuɔth bɛ̈ny. Jɔ muɔ̈th. Magɔ̈r Ayak. Ku duɔl arëët pandiɛ̈. Jɔ muɔ̈th arëët awai thɔn. Bï ya wur wek kɔc daai. An cï cak athara. Ka cï rɔt luɔny bï aba tajir ke cɔl Darfur. Aba tïŋ man aba. Yïn cuk muɔ̈th. Jak puɔ̈th, jak puɔ̈th, jak puɔ̈th. Ee very clear, gär ke piny. Col Aguro. Ade. We bï nyin miɛt man kɔn. Yen apuɔth ayuɔ̈r panedu. Kɔn tɔ̈ ya. Ai. Guro. Ama Col Aguro lok acie pale kaar ke ëbɛ̈n. Lë ba bɛ̈n bei ala dhaman cï juiir ku wɔ tɔ̈ woŋ yic. Pancol. Baba. Yïn jam wadï ba? Ya duel acara ku pale ka aguɔ riɔ̈ɔ̈c Makuën Madiɔp. Aguɔ riɔ̈ɔ̈c Makuën Madiɔp. Raan yïr abï bɛ̈n ku Makuën lak ciɛr ke yo pale. Raan yïr yen ŋa, raan yïr cɔl ŋa? Yïn Agany. Yïn Agany. Yïn Agany. Yïn ke guan piar. Ya, Yïn Agany cɔl Agut Thɔn. Agut Thɔn ya. Yen jadid. Junub. Adu loi. Yïn jam wadï ba? Kum nɔm këdït cɔl jindït. Ana yɛn ka. Magoro ya jama, mɛn thïn ya fi Madina Bor. MC Nyar Jur ja muɔ̈th Madina Juba. Ina kany kën ma. Iman Ware. Bara yï yïr wai de kuandia. Raan la wɔŋ wala galaŋ ku panania. Amath raan ëbɛ̈n, wɔ daai peth ayï ku. Ayaŋ këdï. Ayïn Agany raan ayaŋ ala bï man. Yïr ku wär biar. Yïr ku wär biar. Cɔl Agut Thɔn ya, yöŋ yï wɔ yï dɛn Iman Ware, yï ya yöŋ de yï wɔ yï de. Arɔu. Ya luel Ayuɛn raan wundiɛ. Raan wundu. Raan bɔ̈ wɔŋ. Ayuɛn man bɛ̈n wɔn yen anyɛi biɔ̈k. Anyɛi biɔ̈k piɛth. Raan ya det. Yï mi jar dhial alɛ. Ya bɔ̈ dit jal ya dor. Ke wën thöc kɔk Madina. Ë bɛ̈r ayaŋ baai, ayaŋ wuti ya jama, cïn wɔŋ kï lɔr baai. Ajël, ajël. Jël wuti kä, wën ma tiöm cul lual. Daŋ yela tiak. Mɛn clear gär ke piny.